Times Square 2021-дың ақпанында келіп, жер шарында енді бүкіл осы адамзаттың ысығы, қуы, алаяғы, ақылдысы, зұлымы, залымы, ғалымы бәрі жиналған жер бұл енді. Бүкіл адамзат дейтін осы планетаның тұрғындарының бүкіл бұл жердегі мынау жай жүрген кез келгені бүкіл адамзат ықпал ететін адамдары болуы мүмкін, немесе жай біз сияқты ауылдан келген қарапайым қазақтар сияқты адам болуы да мүмкін. Февральда біраз міне мынаның бәрі сол келімсек саяхатшы, охо, мынау құжғыр еткен ел біз ғой енді. Жұмыс бабымен мына Қытайда қорлық көрген қазақ тақырыбын көтерейік деп жүрміз. Бұл ел не ғып жүр білмеймін. Баяғыда бір шал айтып тұрушы еді, балам қалам көшіп жатқанда шақырғаның айы, ел көшкенде абыр сабырда кеттің деп айтады дейді. Көшпенді қазақ қой, ана жайлаудан жайлауға көшеді, сол көшіп жатқанда келгенім ай деп айтады дейді. Соғысап бізде мына Нью-Йорк көшіп жатқан ба. Нью-Йоркпен салыстырғанда Тексастың кәдімгі ауыл екен. Көшеде жүрген ел жоқ Далластың қаласында. Көшеде ел жүрмейді, әуелі қызық болғанда. Бәрі көліктің ішінде, үйінде не көлікте. Таңғажайып Америка. Мынау лекциямыз алдыңғы осы 1-2 сағат бұрын жүргізген лекциямыз не болып қапты, онлайн болғаннан кейін Масайко видеолар тұнық көрінбей, қазір енді көрінсін деп біраз түсірдік.